Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Búgin biz Úrgensh qalasına keldik. Xorezm oblastı, Úrgensh qalası, Kardar esikleri. Birgelikte Kardar esiklerinde qanday jańalıqlar bolıp atırıptı, jáne de bahalar menen sizlerge aytıp ótetin bolamız. Kórip turǵanıńızday, Xorezmde úsh magazin boladı. Bul jaq bette sol Kardardıń qapıları, Amanjol aǵa degen bar, sol magazinnen alsańlar boladı, bul jerden hám tawsańlar boladı. Xorezmshiler bolsa videomızǵa layklardan basasızlar, kommentariya jazasızlar, ózlerińiz ne qılıwdı bilesizler. Bul jerde Rossiya, NDF hám de temir esikler satıladı. Minekey, qasında, minekey, usı jerge kele beresiz. Bul jaq bette aǵash bazar eken, minekey. Mına aǵash bazar. Bul jaq bet telecentr deydi. Tómende nomerlerdi qaldıraman. Tolıq baylanısıp kóre beresiz. Sultan ájagam menen Assalawma áleykum. Tolıq maǵlıwmat beretin bolamız. Tanısıp ótemiz qapılar menen. Usı jaq betten, minekey, ásten kire beresizler. Rossiyada bar bul jerde, Kardardıń qapıları hám bar, ya? Awa. Ishke de kirip aldıq, endi qapılardıń bahaları menen jáne de qanday túrleri bar, birgelikte tanıstırıp ótetin bolamız. Bir mına shotlandkiy esiklerimiz Úrgenshtegi Zador firmasınan. Bunıń házir bahası 4 million bolıp turıptı. 4 million som. Awa. Aha, materiallar qanday boladı? Materialı bulardıń sol ekoshpon, rossiyskiy qapılarday, aynası aynalı boladı, polnıy. Portika firmasınıń qapıları, usılar hám házir Úrgenshte jaqsı ótip turǵan qapılarımızdan biri. Portika firmasınıń 12-1 modelinen, mınaw aynalı variantı, mına jaqta gluxoy variantı. Bunıń ayırmashılıǵı shtapikleri úlken bolǵanı ushın klientke qolaylı. Cenası 2 million 200 den. 2 million 200. Awa, aynalısı 2 million 300 boladı. Bul jaq bette soń jarması ǵoy mınaw, ya? Ya, bul qanday boladı ol? Bul jarması, awa. Bul oń qapı emes, bul Zador firmasınıń B3 modeli. Bul jarması, usınday 60-60tan qoysańız hám boladı, qáleseńiz 40qa 70 variantları hám bar. Házirde sol Portika firmasınıń qapıları jaqsı ótip turıptı bizde. И mına modeli bar. 42 Alyaska degen modeli. Bunıń bahası, aynalı variantı, 1 million 400 den. Olar bári rossiyskiy ǵoy, ya? Awa, hámmesi rossiyskiy, ekoshpon material. Bul Ice variantı sonıń. Portikanıń 42 model, bul hám Ice dep aytıldı. Sonıń mınanday bir basqasha reńde svetleri hám bar. Gluxoy variantı. 1 million 700 den, aynalısı 1 million 800 boladı. Mına aynası 1 million 800. Awa. Bulardıń materialı qanday boladı? Bular hám ekoshpon materialdan. Bári ekoshpon ǵoy kóbinese, ya? Awa. Rossiyskiy qapılardıń barlıǵı. Endi bul jaqta Nókiste joq qapılardan hám bar ǵoy. Awa, bul Albero firmasınıń, вообще ózgeshe dizayndegi qapımız. Buǵan bahası 4 million, jarması, одинарный 2 million boladı. 2 million som boladı. Mınanday hár túrli reńinen bar, úsh túrli reńinen bar házir bizde. Qaymaq reńi, aq reńi. Bular hám sol ekoshpon hámmesi. Standart boladı ǵoy. Standart 2 de 5ke 85 boladı. Bul hám komplektinde ruchka, topsa. Komplektisinde защёlkası, topsası, nalichnigi, hámmesi óziniń komplektinde. Basqasha svetlerden bar eken bul jaq bette. Al, Nókiste joq qapılarımızdan sol. Kóbinese endi Xorezm xalqı qanday qapılardı aladı kóbinese? Házirshe endi sol Portika firmasınıń qapıları jaqsı ótip turıptı Xorezmde. Bahası hám qolaylı, dizaynı hám ózgeshe. Bul Portika firmasınıń 12-1 degen modelinen. Bul hám jaqsı ótip turıptı, 1 million 800 den. 1 million 800. Awa. Sonıń bul modeli hám bar. Minekey. 82, aynalısı 83. Eki kózli, ya? Eki kózli, awa. Bunıń parqı shtapigi bu da shıǵıp turadı. Bunıki ózinde boladı shtapikleri. Bul jaq bettegiler? Bul jaqta xaytek qapılarımız. Xaytek qapılar. Sol Bella qapımız. 800 mıń somnan, zamogı menen 850 mıń som boladı. Bul jaq bette de zor qapı bar eken, ya? Bul dekorativnıy esiklerimiz, klassika varianttaǵı. Bulardıń bahası 2 million 200 den. Ózi oyılǵan boladı. Bular ekoshpon material, sonıń krashnıy variantları hám bar. Bul sonıń krashnıy variantı. Klassika qapımız. Xorezm xalqı hám kóbinshe usı esikti tańlaydı. Bulardıń bahaları qanshadan bolıp atır? Bular 2,5 millionnan, aynalısı 2 million 600den boladı. Ne parqı bar bular menen basqa? Bul крашеный boladı, экошпон emes. Bul qapımız крашеный qapı, MDF крашеный dep aytıladı. Dizaynları hám ózgeshe, neler hám shıǵıp turadı. Bularǵa endi garantiya boladı ǵoy? Garantiyası bar, awa, bul qapılar jaqsı, zor qapılar. Úrgensh xalqı kóbinshe usı qapılardı saylaydı. Dekorativnıy bolǵanı ushın. Basqasha qanday qapılar hám bar? Bul variant hám bar odan keyin. Bul hám крашеный qapımız. Bular bahası 2 millionnan, aynalısı 2 million 100den boladı. 2 million 100 boladı. Awa. Mına bular экошпон. Bular 2 million 200den boladı aynalı variantlarımız. Bular основной zakaz benen alamız, наличныйda joq. Zakaz berseńiz, bir hápteniń ishinde aldırıp beremiz. Kórip turǵansızlar, bul jerde выборdan tolı eken. Bul jaq bette xayteklerdiń túr-túrinen bar, ya? Xaytekler, sol Zador firmasınıń xaytekleri, 57 modeli, бетон тёмный, hatta 66 modelleri bar. Arzan nesheden edi bulardıń qapıların? Bulardıń 1 million 150den satıp turıppız házir. 1 million 150den. 1 million 150den degen eken. Bella firmasınıń klassika qapıları bar. Ózbekstan, ya, bular? Nókistegidey, awa. Ázerbayjan qapılar. Ázerbayjan qapılar. Klassika bar, 1 millionnan bular. Bu jaqta xaytekler bar sonıń. Bulardıń bahaları? Bular 800 mıń somnan. 800 mıń som. Awa. Nókis penen birdey parq. Qanday xızmetler bar endi? Dostavka bólip tólew? Bizlerde qalanıń ishinde dostavkamız bar. Ustalar bar, ustanovka islep beredi. Bólip tólew? Bólip tólew bar, Uzum-Nasiya arqalı bólip Bólip tólew Uzum-Nasiya arqalı bar. Bul jaq bette de basqa jarma qapılar bar. Temir qapılar hám bar, ya? Kardar firmasınıń óziniń temir qapıları bar. Bu jaqta qapıları óziniń, MDF qapıları, крашеный. Kardarda shıǵarılatuǵın qapılar eken, ya, bu jaqta? Bu tárepimiz tek kardarda isteletin qapılar, MDF qapıları, bu jaqta temir qapıları hámmesinen bar. Tómende nomerlerdi qaldırıp ketemen. Basqasha kórip turǵansız, dekorativnıy usınday túrdegi naǵıs túsirilgen qapılar, jáne de otkонchoklar hám islep shıǵarıladı. Bul jerde endi hár túrli MZ model deysiz ba, shtantovka, hár túrli modellerden shıǵarıp beriledi. Tómende nomerlerdi qaldıramız.